Pathian bia kan rel hna lai. Tuchun hmunkhat i thim ding i ruahṭi dingmi Baibal caang kai thimmi ka rel lai. A pakhatnak ah Psalm number pakulnak relnak pasarihnak in a si lai. Psalm pakulnak pasarihnak in mi a cheu nih an raltuknak rangleng kha an i bochan i a cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Ka nolh lai. Mi cheu nih an raltuknak rangleng kha an i bochan i a cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Thawngṭha Johan dal 15 cang khatnak ka rel lai. Thawngṭha Johan dal 15 cang khatnak in tanglei ka rel lai. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka Pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thenh hna. Nannih cu kan chimhmi hna bia thawngin nan thiang cang. Keimah ah khin i peh ko u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai kho lo i mitsur ruang i aa peh lawnglawng ah a tlai kho. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong keimah chungah nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh. Se Pathian bia lei ah kan lut colh ko hna lai. Johan dal 15 khi kan zapi in kan rel lengmangmi Bible cang pakhat a si. Enduring World Bible Commentary timi commentary pakhat nih a ṭial ning hei tin a ṭial. Johan 15 hi Jesuh nih a chimh lio ah hin a ti. Upper room an ti i cunglei dot dih inn cungah khan a kaipi hna a ti. Le upper room timi cunglei dot a kaipi hna i zultu hna hmaika khan a dir i ti. Le hi bantuk inn cunglei an chiahmi thingkung bantuk an ti lai cu khi bantuk i olive thingkung le mitsur ruang kha a lak i khakha a kut khin a piah hna i hi bia hi a chim ee ti a ṭial. Le Jesuh nih khin bianabia a lak tikah a lak ngaingaimi cu mitsur kung a lak. Cun olive kung a lak, theipi kung a lak i cun tuu a lak tawn. Zeicah hi pali a lak ti ahcun Israel mi caah theih a fawi cemmi anmah he aa naihniam cemmi an si lengmang. Le mah ca cun mitsur ruang he a tahchunh tikah thil pathum a langhter i a pakhatnak ah timi cu keimah khi mitsur kung taktak cu ka si. Le Jesuh nih khin a ning zong a zak lo, a phung zong ai phung lo. Khi confident a nei tuk. A timi zoh hmanh hi mitsur kung hi a ṭeng nge a tampi nain a kung taktak cu keimah ka si ko ti. Ralṭha tein a chimh. Khatlei kan chim si ahcun Jesuh a nunnak hi thih lei kam a panh cang hnu ah baro vui bantukin zultu hna sinah a chimh hna. Ka um lo hnu ah khin mitsur ruang mi pakhat khat nih ziah hi thingkung zeidah a si bang an in hal hna tikah khat le kam kan i fian khawhnak ding thlarau ram ah nan biakmi pa nan zulhmi pa nan amru taktak ahodah a si in ti hna selaw keimah ka si ko ti kha dengteo in a chimh. Kawl biaknak ah Buddha kan ti lengmang mi khi Kawl holh in cu Miatsuaphia ti an ti i khi Voikhat cu kuzin an timi phungki ngakchia pawl kan ti lai maw kuzin pawl nih khin bia an hal. Bia an halmi cu anmah an Pathian Buddha nih khan a cawnpiak hna i the truth tamatia badik hi kawl uh ti a chimh peng. Tamatia ku siaphui cia law siaphui cia law siaphui cia law ti peng. Le voi tam tuk kha a chimh cang caah kuzin pakhat a dir i timi cu phaya biahal kan duh. Tamatia ku siaphui cia law Badik khi kawl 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 na kan ti peng i badik khi zeidah a si i khoika dah um ti. Tamatia sura bale, tamatia sura bemale. Badik cu zei bantuk dah a si khoika dah um kawl na kan ti zeitin dah kan kawl lai ti. Le Buddha nih a lehmi cu nga ku dang le siani se ve ti. Keimah zong badik a kawl cuahmah liomi ka si e ti. Ka rat hmanh. Buddha Pathian nih cun badik hi keimah bak ka kawl lio ti cu. Asal Jesuh nih a lehmi cu badik cu keimah ka si ko ti. Pathian tiah kan ruahmi cio cu an i dan ning maw? Cucaah Jesuh nih cu dengteo in misurung kung taktak keimah ka si. Pathian taktak keimah ka si. Lam le nunnak le biatak zong keimah ka si. Keimah dah ti lo cun ahohmanh Pa Pathian sin an phan lai lo. Khat le kam kan ti ah ai seih chiah bak. A nunnak ah aa fiang bak fawn. Nai kan kalpa motor cungah banuam kan i ruah hna i nangan zi kong tlawmpal kan i ruah hna i ah ka tu lio kan pupa hi cu a ba chim hi a cian tuk ve ti kan ti i vei pa cung pa le kan leh mi cu ai seh chia bak ti si ko cu tiah ti a hman bak ka ti. A nunnak a vun i seih chia ve tuk caah khan a chim si ko lai president dirhmun ni mu. Le ka chim duhmi cu Jesuh nih a nunnak aa seihchiah tuk. Zeicahdah minung sawh a si lo, Pathian a sinak kha a kal lei chang ahcun fiang tein thuh ti lo tein dengteo in a chimh lengmang hna. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah thil a langhtermi ah a pakhatnak ah Jesuh cu Pathian si ko. Keimah cu misuruang bak ka si ko ti si ko. Cucu el awk ṭha bak lo. A pahnihnak ah timi cu zumtu nun he pathum a pahnihnak a langhter. Zumtu kan nun he pehtlai in thil pathum a langhter. Atu nai Jesuh Pathian sinak cu amah Pathian sinak a langhtermi si. A pakhatnak ah zumtu he pehtlai a langhtermi cu keimah he aa peh lomi cu keimah he ai peh lomi cu duh zong duh lo zong ah ka tan lai i mei a ka hlonh lai. Jesuh nih hin mei a hlonh taktak dingmi si hi nihin ah nang zong nai tel kho ko dakaw. Hrinṭhan hna khi a poi lo tiah a ruatmi kan tam ngai cu. Ka piangthar te le zong hmanh khi lih hna chim salam ve ko le a zei hua zong si ve lo le piangthar lo zong a poi lo ti foi te aw. A caan caan ahcun minun kan tah tuk tikah khin zei hu kha a si lo kan i khat ko ti kan i ruahmi khi kan rak i khat lomi tam tuk cu. Bianabia tu high school an kai i ah zei hu kha an si lo ti khin a fawinak in nan ti khawh mi nan um kho men. Asinain zei hu kha an si lo na timi khi va kal ṭi tak ulaw nangmah nak a si deuh nak tam tuk aw. Cucaah kan nunnak ah a caan ahcun ah ziam he Jesuh he kai peh ko rua kan ti nain tan awk ah aa telmi kan tel kan um lengmang. Ka dawtmi Khrihfabu hna, nangmah nun te nangmah te i check ṭhan la kan duh piak ngai. Zoh tuan hna usalaw Pathian hi zeitluk in dah kan i peh ringring. Zingka thawhka kan i peh maw? Chunnak kan i peh maw? Thlacamnak in kan i peh maw? Bible rolnak kan i peh maw? Rawl ulhnak kan i peh maw? Asilole morning devotion kan i peh maw? Private thlacamnak kan i peh maw? Chawlavan kan i peh maw? A zeihmanh kan i peh lo ah khan cun tan ding ah aa telmi kan si ko. Kei cu zumtu kan si ṭung i Khrih he i peh lo cu American ram i illegal i ummi bantuk kan si tiah ka ruah. Illegal zong khi an tlaih hlan ahcun illegal a si lomi te khi an lo co ko cu. Asinain a cozah nih patak na checking a vun tuah ahcun illegal a sinak a hmuh ahcun tlaih si ko. Cu bantuk in nangmah le kanmah zong hi nikhat kan thi te ko lai. Hi vawlei kan nun chung hrimhrim zong ah khin a kan zoh lai a donghnak ahcun a kan tan te ko lai. Cu he pehtlai a chim rihmi cu keimah he aa peh lomi cu a pakhatnak ka tan lai mei ka thlak lai. A pahnihnak ah keimah he aa peh lomi cu a thei a tlai kho hrimhrim lai lo ti. Jesuh he i peh hi minung he i peh he aa lo lo. Minung cu na van i komh deuhdeuh ah khin a zia na theih deuhdeuh lai i a donghnak ahcun na tlaihchan deuhmi nakin na tlaihchan lo deuh na tam ko lai. Kan hawipa nih Falam holh in ka ruah vek salo timi tam tuk a ti. Minung ka ruah bantuk a si lo ti tam ngai hi aw. Cu ruang le ka rik mifim pawl nih minung he umṭinak cha cun uico hri i tlaih i lamleng a ṭha deuh an ti mah philosophy kan rak chuahpi cu. American ah influence man tuah cem tu ah cu zoh law pakhat le pakhat lamleng coffee din ṭinak i uico hri i tlaih i lamleng an duh deuh cang hi. Le ka rik mifim pa nih a chimh kha ka chimh tawn. Minung kong ka hngalh deuhdeuh ah hin uico ka dawt deuhdeuh ti. Minung kong ka theih deuhdeuh ah uico ka dawt deuhdeuh e ti. Le ka chim duhmi cu minung cu kan i peh deuhdeuh, kan i komh deuhdeuh, kan zia kan i theih deuhdeuh, i tlaihchannak a tam ve ko nain zeimawzat ahcun zia taktak i hngalh ah khin Pathian ṭih lo ahcun i komh har tuk. Pathian ṭih belte ah zei paoh khi i komh khawh a si ko hnga. Cucaah ni Jesuh tu cu nai kom deuhdeuh lai, naa peh deuhdeuh lai, na nunnak ah na peh chihchih ahcun a donghnak ah Jesuh i peh cu a thlum-al chin lengmang. Pathian nih sunparnak co ko seh. Na nunnak ah Jesuh nai peh lo tuk ahcun i peh na huam theng lai lo. Cucaah cu keimah he aa peh lomi cu pakhatnak ah meilak hlonh na si lai. A pahnihnak ah a thei an tlai lai lo. A vun peh ṭhanmi cu keimah he ai peh ko nain a thei a tlai kho lomi pawl um ve ti. Khi pawl khi an nge ka tan lai. Greek Bible i a muru um ning tein cun a nge ka tan lai timi nakin a nge ka thenh lai deuh khi si. a huat ruangah a tan khi si loin a thei a tlai khawh nak ding ah tan sin a tuahpiaktu khi si. Tan timi le thenh timi cu aa dang pah ngai cu mu. Bianabia ah nan dum chungah khin pakhat ka thingthei na cin i le a ṭe hna tam pah i ṭeng hna tam pah i a thei tla le lo ti na ruah ahcun na tan pah khi mu na thenh piak khi khi khin na duh lo na huat rong si loin a thei tampi tlai seh ti na thenhmi tu khi si leng. Cu bantuk i keimah aa peh ko nain a nunnak thei a tlai lem lo ahcun ka thenh ko lai e ti. Ka dawtmi hna zumtu nun hi CD khui bantuk si lengmang dakaw. Hmai kan kal lo ahcun hnu kan tlu ko cu. Zumtu nun punghman ti um kho lo eh. Zumtu nun khi punghman ti um kho hrim lo. Kan ṭhang lo ahcun kan zor te nak si ko. Cucaah kan nunnak cio ah khin Bawi Jesuh Khrih nih a kan thenh taktak tikah a fak te ko lai. Kan tuar har te ko lai. Minung khi hmuhmi thil lawng ah hna ngammi, hmuh lomi khi a um lo na ruatmi kan si. Paul nih a kan cawnpiak ning ahcun hmuhmi nakin hmuh lomi thil khi caan sau deuh a nguh e ti. Amen. Amen. Bible la zoh tuah hna usih. Bible ah khin ṭha te rel tuah law Nebuchadnezzar hna khi siangpahrang bawan ka ṭum lai ti ai ruat bal lai lo dakaw. Amah le chan ah ai uah tuk ve ning ka tlamtling ti bak aa ruah cu mu. Asinain Pathian nih a za cang ti ah saram bantukin ramlak ah tlong ko dakaw. Khakha dakaw Pathian nih ka tan ahcun a za ko a dih ko timi kha si cu. Vawlei cungah keimah ai ti bakmi Saddam Hussein hna kha America nih a ka tuk ahcun America thlanmual ah ai cang bak lai ti cu mu. America nih a tuk taktak i a thlam a rak ṭung lo, a lak viar ko. A donghnak ah amah zong lungkua chung te ah sorry vawlei kua te ah peli a kaunak te ah pangka fate ai but ni vawlei kua te an hmuh kha a sam hmanh tantu a nei ti lo sambu a pin chuah kha mu. Vawlei cung keimah ai timi pa zong kha Pathian nih a za cang ti ahcun a kan thlak ko dakaw. Libya leader simi Gaddafi hna kha zoh hmanh. Gaddafi i a palace kan ti lai cu nan ro khi sui tam tuk a ṭamh ti si cu mu. England ram mi a suro pawl hna kha dakaw a hlang hna i amah a siangpahrang inn bang hla sakter hna cu. Cu tluk a rum ve mi pa kha a donghnak ah mipi nih an vun zuan hnawh cang a ṭih i a zam i lawngkang kan timi lungkua khi ti tiluannak maw kua chungpi ai thup i a ke an hnuh i mipi an ai puang tuk a kut hnuh na a ke hnuh na an thongh pa an an velh pa an thongh pa i a donghnak thi ko. Kha Egypt tamata a rak uah ngaimi Mahmud Gaddafi ah sorry Mahmud Abbad ti si maw kha pa hna kha zoh hmanh ni hlei sarih te lawng a rau aw an nunnak a dih ko. A ce cheu in tu thi cang an theih ko. Cucaah cu vawlei cungah nangmah keimah nih kan hmuh ding ah ani cu a rian ṭha i atu ning si peng lai ti kan ruah. Ani cu a fim caah atu ning si peng lai ti kan ruah. Ani cu a rum caah atu ning si peng lai ti kan ruah. Asinain aa thleng lengmang ko dakaw. Ka nolh ṭhan hman lai. A rummi an rum peng lem lo. A sifakmi zong an sifak peng lem lo. A ṭapmi zong an ṭap peng lo. A nimi zong an ni peng lo. Pathian fale cu kan Pathian nih zeizong vialte aa ruang tiah tuah ṭhan lengmang ko. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah a fiang komi cu kan Pathian nih kan i peh lo ahcun amah nih kan chah ko lai. A donghnak bik a timi cu keimah he aa pehmi lawnglawng thei an tlai ee ti a ti. Ka dawtmi unau hna, Pathian rian kan ṭuannak ah keimah zong ka si ko. Khrih he kan i peh lo ahcun i uahnak a cang lengmang. Mah lio ah cucu ka rak tuah, mah lio ka rak tuah, mah lio ka rak tuah tiah i porhlawtnak a cang lengmang ko. Asa Khrih he i peh ahcun khi pawl kha chimh duh zongah chimh ngam ti loin Paul nih sal santlai lo ka si timi lungthin kha ken khawh a si. Tang i dor khawh a si. Cucaah David nih Salm chungah timi cu ral an tuk i ral an tei hna ah khin a ti. Cheukhat cu an rak lawi i an rangleng kha an moih ciammam aw ka rangleng mah tluk mah tluk ṭhat cu nangmah rangleng na ṭhat ruang ral ka tei cu an ti ti. Kha le kam an lak i rangtumpi kha an moih ciammam i rangtumpi nangmah thong ral ka tei cu an ti e ti. Asinain kei nih cun Bawipa nangmah thong longlong a si e tiah Pathian ka ti e ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Nihin na ka dawtmi unau hna, na lungthin te na moihmi in si kho ko dakaw. Na lungthin te tu na moihmi hi na motor si kho ko dakaw. Na pumrua ṭhatnak si kho ko dakaw. Na fimnak si kho ko dakaw. Na paisa neihmi na si kho ko dakaw. Asinain David bantukin khi vialte kha moihtu si loin kannih nih kan lawmh dingmi kan moih dingmi kan Pathian si hram ko seh. Amen. Cu kan Pathian duhpiakmi a si. Cu ti si lo ahcun kan nunnak a sau nguh lai lo. Coronavirus a tlun ka lio ah khan chim zong ka chimh bal rua. Sizung ah pakhat pa zaw i a thaw chuah kho sisai ti lo. Oxygen an pek lengmang a chuah kho ti lo. Doctor pawl nih an van zoh zong ah khin ṭha ṭhi an tongh duh ti lo. Ecate jaw kha i ku ding khan ṭih tuk caah a unau chungkhat zong an vehter kho hna lo. Tablet te khin an zohter hna i bia an ruahter hna. Cu lio ah sizung tansin i a tuahtu pa pakhat a ra i a hmur ai huh e ti. Amah bang a chimhmi si. A hmur ai huh i tansin i a tuah le ting a kal le ti. Khiti a vun ka zoh i ka zoh ve ah khin ka lung a chuakmi cu mah pa khi Khrihfa a si men ko lai i tongh awk ka ṭhat lo caah zawka i ku ding si caah lam hlapi khi thla rak ka campiak selaw ka dam ko hnga tin ka lungthin a um e ti. Le tansin tuahtu pa ka ka auh i a ka zoh i mithmai pan te khi te khi a mit te kha a ka tuahpiak e ti. A hmur cu ai tuam dih ka hmu kho lo ti. Le ka timi cu zaangfahnak tein thla na ka campiak kho maw te ka ti ti. Le i tawk ngah lo caah khan tansin i tuah na hmunthur pungpi ka ai nam pa i kei ki ko e ti. Lamhlapi khin a ka timi cu keimah khi Nigeria missionary rak ṭuan balmi ka si ee, atu khi hmunthur te ka char ko ee tiah ka ti ti. Le thla kan campiak lai mu ka lawm tuk a ka ti. Lamhlapi ka saupi zong cam lo ti. Kan Pathian nih damnak in pe ko seh ti khin a ka ti. Thluachuah a ka pek le tlawmpal ah khin a chuak i thaizing ah kan i tong ṭhan lai mu a ka ti ti. Thla cammi tlawmpal nazi wuat hrawng a rauh ah ka thaw hi duhsa te a chuak thluahmah ti. A thaizing a rat ahcun lunglawm bia ka chimh khawh e ti. A dam bak. A timi cu a pakhatnak ah amah nih a ka camh timi nakin amah a zumhmi Pathian sinah kai peh caah keimah nih Pathian ka pehnak le amah nih a zumhnak le thla a camnak a vun i funton tikah kei ka ca damnak a si e ti. Amen. Cucaah midang zumhnak lawng silo kanmah i pehnak zong kha biapi ve tinak kha si. Cucaah ka dawtmi unau hna Jesuh nih timi kha fiang tuk. Kha keimah cu misur kung ka si. Pathian bak a si ko ka bia midang an um lo. A pahnihnak keimah nai peh lo ahcun kha a zat ahcun mei a kan khangh ko lai dakaw. Zeitluk nai zuam len zongah thei na tlaimi a lo lai na na tlai kho lai lo. A ṭil ṭhan ko lai. Keimah i duhmi si lo ahcun a donghnak a ṭil ṭhan ko lai ti khi si ko. A pathumnak ah a tlaimi na si ṭung lo ahcun na nge kan tan te ko lai. Lunglawm bu in na ka panh lo ahcun mitthli he na ka panh cun um te ko lai ti khi si ko. A panganak ah zeidah a cang? Keimah chung na um ahcun thei tampi na tlai lai. Cucaah David nih aa fiang tuk i anmah chan lio ahcun raltuknak ah a ṭha cemmi rangleng le rangtum duk a si cu. Atu kan chan ah hi si selaw David Bible ca ṭialmi ah khan Bawipa mineral an tuk ah khan nuclear khan an i bochan i an van vanlawngpi khan i bochan i raltuknak hriamnam nih bochan i ralkap an i bochan i ral an tei hna. Asinain keimah nih cun nangmah lawng kan bochan ti khi si hnga. David nih rangleng kha zei rel lo tinak si lo. Rangtum zong kha a duh lo tinak si lo, amah zong tampi nei ko. Asa rangleng le rangtum vialte timhtuahnak tu cu David rian a si. Le khi vialte thluachuah pek ral teinak cu Pathian rian a si. Cucaah rangleng le rangtum cung in nawl a ngeitu Pathian kha aa fiang tuk caah midang nih rangtum an moih zongah rangleng an lawmh zongah amah ruangah a kei cu ka pasal a fim me kei cu ka nupi a fim me kei cu ka rum me ka thiam me ka do a phunphun nih anmah bochannak a tlawm cem pakhat tal cu um peng dih lai. Khi vialte um len zongah kei tu nih cu Bawipa nangmah thong lawng lawng a si ko ka ti lai e ti. Amen. A foinak in Pathian lawng lawng credit ka pek lai e ti. Cucu Jesuh nih keimah rak i pe u timi khi credit pek khi si ko. A fiang ngai ti ka ruat. A zawmi zong Pathian he aa pehmi cu damnak an hmuh ko dakaw. Cucaah i peh ko hna seh sawm kan duh hna. Kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuah piak ko seh.